Tuzaan caan ah hika hmun ah Pathian bia chim khawhnak caan ṭha a ka petu Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun hika hmun ah PCCF rianṭuanṭi pastor ka hawile le upa vialte nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha vun chim ka duh i tuzaan hi 15 minute phungchim ding si caah khan keimah nih hin a chim khawh lai ti caah kan zumh i a kan thiahmi si. Cucaah cun ka lawm khun ti kha vun chim ka duh i caan ka zoh i pariat lawng sari a tuan ngai. I tunai i WCCC nubu nih hla na sakmi kha a ṭha ngai ka ti. An zumh tiangin chim hna u ti caah hin nanmah cungah hngat lai ti kha vun chim tak ka duhmi si selaw. Nihin Beckenham lei ah thlacamnak kan kal kan ṭin pah kan nu kha kan hnulei PCBC na chimmi bawlung chuihnak kong kha rak ka zuar law ka ti siang lo. E PCBC a pummi kha ka lei cun an um tuk lo caah a chimmi bawlung chuihnak kong kha tuzaan ah a sian lo caah keimah version in ka vun chim ve lai. Cucu amah nih a chimmi si caah zong si lai kan nu chimmi si caah si lai ti ka ruah. Ka lung ah um khun e. Cucu chim ah ṭha ko rua ti zong ka ruah. Original ka theihnak cu ka hawipa William Khen Chum Bik nih America thawngṭha chimmi si. A chimnak ahcun Zophei Baptist Association Bible Conference an tuah lio ah pastor pakhat pa nih phung a chimhmi hna cung i chimmi khi si. Cucu zei a si ti ahcun bawlung chuihnak Laitlang an tuah i cucu champion league nak ah a ṭha deuh tiah ka ti. Team pahnih bawlung an chuih i aa zuammi hna cu team khattelei ah mitcaw, khattelei ah mihrut an si ti si. Bawlung an chuih ciammam i mitcaw le mihrut bawlung chuih cu zeitin an chuih hnga ka thei lo zoh ka duh ngai. Half time a si ah khan mihrut pawl nih kawl nga an kawl hna. An i din i second half an chuih ṭhan ah khan an chuih an chuih ṭhan i kawl nga an kawl chap hna. E, an i tluk ti si. Zeitin dah si kho an ti. Kawl kha mihrut pawl kawl an i thleng cang timi kha an thei lo i anmah kawl lei khan a ram thok i an rak chuihnak lei khan an chuih peng i an i tluk ti si. E, kan chuihter ṭhan hna lai ti an ti Laitlang cu si kaw ya hmaikum ah kan chuihter hna lai an ti an timtuah an timtuah i puai kan tuah cang lai tiah khan kha team hnih kha pakhat hmanh an chuak ti lo ti si khoika an kal di ti kha an vun hlet hlan i immigration le vanlawng chuakmi an vun zoh tikah khan Western Australia phat khu an pem dih ti si. Supeng pa kha zahan zan sai kuin ka vun hale khoika nung ha ti immigration lei vun hlet dah tha lai ka ti na thin phang hlah. July ni 29 zan ah pum dang ra dih te ko lai ti si. Caan caan ah hin Bible ca PowerPoint pakhat ka tuahmi cu kan lunglawmhnak taktak timi Bawi Jesuh Khrih nih lunglawmhnak taktak nak kong a kan chimhmi kha ni ni caan ah hin Laimi tampi cu cu mihrut le mitcaw bawlung a chuihmi bantuk cu kan si taktak ko hna i kanmah Kawl a simi ah khan kan sut lengmang kan cawl lengmang i kan tei tiah kan ruah lengmang ko he. Cacun kira dawtmi nu le pa le nau hna caan caan ah hin sawm kan duhmi hna cu PowerPoint zong kal duh lo eh. A cunglei khan rak kal next piak te ko next ka tuah ko lo zaangfah ten easy tuk lo. Sawm kan duhmi hna cu kanmah le kanmah he kan kawl ah kawl lamang he kan direction hi kan i palh caan kan i thlen haumi um ko ti kha caan caan ah tawi tein chim ka duh. Caan ah hla sami vialte hla nan sa dih i nan ṭha cio dih i kan nau le pahnih Bawi Ṭha le Van Hlei sung i an vun chim ah khan kan or phak pah nain bia ti an te an thiam tuk hoi kei zong ka or fak pah tik ti duh ngai ve tu zan. Chim ka duhmi cu hlasa vialte nan sak cio dih cang i nan sakmi vialte sing song service i nan tuahmi vialte kan tuahmi vialte he a ong min ti maw nan i ruah maw ti nan i ruah ti khi ka thinlung a bia ka hal ngaingai mi cu a si. Caan caan ah zaangfahnak tein Khrihfabu pakua kan se pariat kan rai worship leader simi zaangfah tein nan kut vun thiar ta u la ka lawm ko hnga. Those who are worship leader in your own church, please raise your hand. Okay, nan tlawm ngai ah tunai hla san pawl nan tlau dih. Yeah. Ni chim ka duh tiah cun hlan zong ah ka chim tawnmi vun ka lung a chuah caah vun chim tak ka duh i. America i minthang ngai simi praise and worship hruaitu pakhat nih cauk a ṭial le worship leader we are not rock star. Khrihfabu hruaitu worship leader hna kanmah he rock star kan si lo. Star zong kan si lo, minta zong kan si lo, mintami kan si lo ti kha kan hngal taktak maw ti hi cucu biahal kan duhmi hna cu a si. Tuan caan ah hin kan biakmi hi kanmah le kanmah maw kan i biak, zeitluk dah kan thiam ti dah kan langhter. Are we here to show off how good we are? If that is the case with you, you have to think yourself. You have to think your life more deeper than any other before. Bible ca chungah poi ngaingaimi cu Bawi Jesuh Khrih nih mat lam sorry Luka ngan pakhra chungah kan chimmi cu khuachia kha nan ṭhawl khawh hna caah khan i lawm hlah u law tiah a ti. Vancung khua nan min ṭial a si caah tu khan i lawm deuh u tiah a ti. Phundang kan chim si ahcun zeitluk in dah na tuah khawh na thiam khawhnak cungah khan na rak i zuam tawnmi nangmah le nangmah nangmah ṭim lei kawl a kawl na sut lengmang mi kha i lawm ti hlah ti khi a si cu. Caan caan tawite minute 15 lawng caan ka ngeih caah ka caan chia ka philh vun ka ngaithiam ka vun chial atu in ka thok lai maw ngai ka chimmi ka a hram thok si ti ka ruah piak. Ka minute 15 ka thok atu minute 16 si le maw. Okay. Caan tawite caan chung ah hin kan nunnak hi zoh ṭhan hau seh law Western Australia i ummi Laimi Khrihfabu tuanbia kan zoh si ahcun kum 20 hrawng, 22 hrawng, pawuncin hrawng khi si kan rawk ngai cang hna. Yeah. Kamah le kan Khrihfabu cio ah hin promote kan tuahmi hi kan miphun sinak maw a si maw zeidah a si ti kha kan ruah ding ah vun ka lung ah um ngai. Ṭhandawn timi khi um i khi zo law khi pa ti khi zei ruangah ṭhan khawh lo ti khi ruah ding um i ṭhannak ding ca hin a cunglei ṭhan lawng khi a si lo i a thunak lei ṭhan zong khi aa tel timi khi Bible nih a kan hmuhsakmi khi um cu. I zaangfahnak tein ka ka tuah kho lo i next ka vun tuah ka tuah piak law ka lawm ko hnga. Okay, vun tuah thluahmah ko panga am le panga kan zoh tuah le. Mi chim ka duhmi cu si lo nain tawi tein ka vun chim lai tunai lawng ka vun thok ca kha mu vun tuah rih ko. One more. Thank you za. Taluk Khrihfabu vawlei cungah ṭhangcho ngaimi Khrihfabu an si an ti. Sihmanhsehlaw an ṭhang ngai na te minung an karh an karh cuahmah na tein an chung lei ah virus rungrul bantukin a eitu thil panga um ti kha an chimmi cu a si. Hihi BibleBillion.com timi nih a ṭialmi si. Zeitluk bochan awk a tlak a si le si lo cu ka thei lo na tein hi a ṭialmi panga hi ke zoh tikah hin Khrihfabu pakhat an ṭhan khawh lonak, an ṭhan ti lonak a ruang cu tar deuh lawng te an si cang ee ti si. Laimi Khrihfabu hi kan tar deuh rih lo na tein kan Khrihfabu kal ning hi hlan lio sining deuh kan kal ca hin kan fanu le kan fapa le an tlau thluahmah hna lai. PCBC si zongah WCCC khoya pahnih ka a ngeimi lawng kan si. Pa an um ti lo. Yeah. Bawlung kuin ah khin khoya cawn si salon chuak lai ti sullam si cu. Sikoloma night club ah kan tuah hna lai kan i pum lai ti usal caan mi kan tam ngai chinchin lai. Chim duhmi cu Khrihfabu kan tar deuh cang. Yeah. Kan kum khua lawng si lo kan ruahnak zong a tarmi kha time to change thlenza ti kha kan hmuh thiam hau. Pahnihnak cu tangka an dawi ee ti si. Yeah. Taluk pawl an dawi hna ti kan ruah lai. Kanmah le kanmah zong kan i hmu men lai ti ka ruat tangka duh tukmi pawl ti usih law yeah. Siaza ṭheo bia cun ei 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 ti phun khi si cu yeah. An thlarau cu arbang a vai te lai ti ei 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 ti a pehmi khi zeitluk ṭihnun ti kha mu ka chim duhnak. Smartphone penetration ti si inn ah kan um tiah khuakip zakip kan phan e yeah. Fing le tlang vialte kan cul dih tawn hna. Kan pasal le nupi le chawnhnak in form tuai kha nuam deuh cu thai lamang kha nuam deuh e yeah ti phun khan fawi te. Mah vialte lakah a poi ngaimi thil pahnih simi cu nationalism timi le false gospel timi thawngṭha tak a si lomi kha a larmi thawngṭha uarnak kha Taluk Khrihfabu hrawktu cu a si ti. Laimi a si ko lai ti ka ruah ka zoh ṭhan lengmang i China ti si ko natin kan i khat ngai ti ka ruah mu. Nihin caan zong Laimi phat i ummi Khrihfabu hi ka thinphanmi cu cucu a si. Thawngṭha taktak a si lomi kha ye kanmah Kawl lei ah kan hi sut lengmang tawnmi kha Kan miphun Chin kan timi kha khi thawl ti bantuk khi a si ti ka ruah. Pathian pennak kan timi the kingdom of God kan timi vancung pennak he tahchun si ahcun this is like just a tiny dot of water. A bi tukmi chungah kan ummi kha cu chung i luatnak cu biatak kha nan hngalh lai, biatak nih an luatter hna lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan ti. Kan hngalhmi biatak hi ni na kan chim hna seh ti kan duhmi cu nangmah biatak khi si cu. Na uar phun biatak chim kha a thiam tuk tiah hmak kan pek hna cu. Mah kha chim kha ngol a cu cang. A chimtu lawng ma pal te cun silo, a ngai duhtu pawl kha an pal deuh ve ti zong kha kan i hmuh chih hau. Nan uarmi thil kha kan theih ko. Sihmanhsehlaw kannih cu nanmah uar ding mi thil a chimtu kan si lo. Pathian aa lawmmi thil tu a tuah ding kan si ti khi Bible nih a sullam cu a si cu. Cucaah cun caan caan zongah Bawi Jesuh Khrih nih fiang tein a kan chim bak mi cu Luka a ngan pahra a hme 17nak ah 72 pathum kha pahnih kha thanuam ngai an rak kir i Bawipa, nangmah min in kan ṭhawl hna tikah khuachia hmanh nih hin kan nawl an ngai an ti. Jesuh nih a leh hna i Satan kha van in nimtlau bantukin a tlak kha ka hmuh. Ngai hmanh u, rul le tlang tlang ngai kuang hmanh lamh khawhnak ṭhawnnak le nan ral ṭhawnnak tei khawhnak kan pek hna caah zeihmanh nih an ti kho hna lai lo. Sihmanhsehlaw thlarau ṭhalo nih nan nawl an in ngaih hna caah khan i lawm hlah u. Vancung in nan min ṭial a si caah tu ah khan i lawm tuah u. Cathiang Pathian nih kan zate ca thluachuahnak kan pek pek ko seh. Tuan caan ah kan lunglawmhnak hi khoika dah um ti kha kan i hal dingah sawm kan duhmi hna cu a si. Vawlei cungah poi ngaingaimi cu biaknak chungah kan um tikah hin biaknak nih kan si lomi pi khi a si bantuk pi khin a kan umter i cucu a poi tuk ṭih nun tuknak cu a si. Tuan caan nan hmaika ka dir a ṭha ngaimi ka lo men lai natein a ṭha lo ngaimi rak si khawh a si. Biakinn chungah kan um tikah khan Bawi Jesuh Khrih nih Jerusalem biakinn nih ṭuanvo ngeitu pawl hna kha timi cu ka pa inn kha miphun vialte thlacamnak si lai ka timi kha mifir kua nan ser tiah ti. Zei ruangah mifir kua ti cun biaknak kha an i thuhnak lungkua an hman cu. Cutikah hohmanh nih kan hmu kho ti hna lo. A ṭha lo bakmi hna, a zia chia bakmi hna kha biakinn chungah upa nan ṭuan ahcun a fel tuk ah ruah sual a fawi te. Khrihfabu chung zong ah khan Pathian min in sualnak a tuahpitu khin can khawh a si ti zong khi kan hmuh thiam hau ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun caan zeidah kan tuah awk a si lai ti kha vun zoh ka duhmi si. Zan caan ah phate ummi Laimi zumtu vialte Pathian bia in sawm kan duhmi hna cu pakhatnak ah kan nunnak hi kan tuahmi ah maw a um siloah Pathian nih a tuahmi dah um? Is your life is in Christ or in your hand? Phat khua chung ah ma um, Australia dah um, siloah Khrih chung dah um ti kha cucu bia hal ding ah biapi mi cu a si. Tunai Vivi pa te Khrihfabu Past Christian Church nih an sakmi kha kanmah innpa te an si caah voi ah ka uar khun rua hna ka ti. Fing le tlang sang pawl kha hnin in cem ṭheh hmenh hna seh ti si lo dih hna hmenh selaw ka nunnak Bawipa a hnin kho lo. Nu nih a ṭang cungah nau hniang a cawi bangin Bawipa nih a ṭang cungah a ka cawi ti si. Cucu kan ti kho maw ti caan caan ah hal kan duhmi hna cu a si. Kan lungpiannak in chim ka duhmi zei si cun atu kan um lio ah hin na phone text message phan na inn a kang ti si selaw na inn chung ah maw na nunnak a um Bawipa dah um ti khi a sullam cu a si cu. Kan nunnak caan caan ah kan kawlmi hmuh kan duhmi hi Bawipa maw a si siloah kanmah dah kan si ti kha kan i hal ding a biapi ngaingai. Cucaah cun kan nunnak ah a poi ngai. Kan i zoh ding ah caan caan ah pakhat chim ka duhmi cu Luka chungah vailamtahnak cung i an thahmi sorry an tahmi hna minung pahnih Bawi Jesuh Khrih an tarmi hna kha kele le orhlei an um ve. Aho deuh dah misual ve an si deuh ka thei lo. Pakhat deuh nih khan mi nih an nihsawh bantukin hruaitu upa hna pawl nih Bawi Jesuh Khrih kha nangmah le nangmah i kham law ti an ti. Anih zong nih khan a nihsawh ve. Phundang kan chim cun hawi nih an timi paoh kha a he ti ve Bawi Jesuh Khrih kha i kham law Messiah na si cun kanmah zong kan kham ve ti khi a si. Sihmanhsehlaw pakhat deuh tu nih cun Pathian kha na ṭih lo maw tiah ti cu. Minung tampi le khapa nih khan Bawi Jesuh Khrih kha an him hmuh ning cu nangmah le nangmah zong kha i kham tiah an zomhtaih i misual bik bantuk i an hmuh lio caan ah khan khatalei misual pa pakhat nih cun Pathian kha na ṭih lo maw tiah sullam cu Vailam i an tah cuahmah i thah lio cuahmah mi a thi cuahmah mi zeihmanh a rel awk a tlak ti lomi pa kha Pathian fapa a si ko ti a hmu khomi pa sinak kha chim ka duhmi cu a si. Ni ni kan nunnak caan ah hin kan nunnak sullam ngeihnak kan hngalh khawhnak hnga ding caah a ṭha bikmi cu zeitluk in dah kan thiam kan hngalh timi i hngalh khawhnak si loin Pathian kha zei bantuk Pathian dah a si timi kha fiang tein hngalh khawhnak hi kan nunnak sullam hngalhnak ding caah a ṭha bik a si ti ka chim ka duh. Cu mipa a fiannak cu Bawi Jesuh Khrih a thi cuahmah mi kha Pathian fapa a si ko tiah a fiang. Minung tampi hna nih an theih khawh lomi cu atu ah hin kan khamh law vailam cung hin ṭum law i khamh timi atu now right now give me what I want ti khi a sullam cu si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a kan pek duhmi hi atu ahcun a si rih lo natein hmailei ah a si te hnga dingmi khi a hmu khomi si khi cucu a sullam cu a si. Khrihfa kan sinak a sullam tawite fiannak ah a ṭha bik ti ka ruahmi cu vancung ah na duhnak a tlin bangin hi vawlei cungah na duhnak tling ko seh ti si. Nihin ni kan nunnak sullam fiang tein hmuh khawhnak a ṭha bikmi cu vancung ram kha fiang tein a hmu khomi si khawhnak lawng in hmuh khawh a si. Nan zum lo si ahcun nan duhmi paoh va tuam hen u. Ngaihchiatnak, lungkuainak chungah nan phan lengmang ko hna lai. Pathian tel loin hi vawlei cung hnangamnak hmuh khawh a si lo. Pathian a sining i fiang loin mah nunnak i fian khawh a si lo. Khrihfabu zong Khrihfabu a si kho lo. Pahnihnak, Bawi Jesuh Khrih a nunnak a sining dihlak chungah a nunnak thonginn chungah thonginn thonginn chung chin ah chia a simi hna Paul le Silas kha Philippi thong an tla. Thong an tlaknak zong kha an khua i mirum hna pawl nih an sin um salnu kha Pathian a hngalh cang caah an tangka ngahnak um ti lo caah khan phundang kan chim cun tangka a hmu ti lo ding an si caah khan mi piatana an kawl ti khi a sullam cu a si cu. Phundang kan chim si cun an ana paua a dih cang ding si caah khan Paul le Silas cung khan harnak an tuah hna i thong an thlak hna ti khi a sullam cu a si. An tuk an velh hna thonginn hong sihmanhsehlaw in thonginn chung chung chin ah a si. Sihmanhsehlaw Paul le Silas nih zeidah an tuah tiah cun thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa tiah a ti. Caan caan ah hla kan sakmi phung hlei ruk phung phung hlei sarih vialte kha kanmah sin maw kan sak selaw Pathian sin dah kan sak. Thla kan cam ah kanmah sin maw kan cam Pathian sin dah kan cam ti khi aa dannak cu a si. Paul le Silas nih thla an cam lio tikah khan mah zan ah khan thonginn chung chung chin ah an um lio ah khan a hremtu hna a ṭia loin a titu hna an sual palhnak kong kha an ruat maw an ruat ruat lo ka ti. Thangṭhatnak hla an sa khawh cu. Hmaichia ṭemṭum nawn nih biakinn kan rat i hla kan sak khawh lomi hna khi an hnulei ah kan tlai tum cang cu. Pum dih tikah chawnh loin ran khawh chung ka tik tak te lai ti phun i khua kan i ruah cemi lam kan i sial chiak na tampi um kho cu. Si ko lo ma? Ti chim ka duh tiah cun Paul le Silas nunnak ah mi cung i ṭhat lonak tuahnak lungthin ngei lo ti kha langhter ka duhmi cu a si. Pathian an thangṭhat, Pathian sinah thla an cam. Pahnihnak ah thla an cam tik i Pathian an thangṭhat tik zongah thonginn in an luatnak hnga ding ca thla an cam lo, Pathian an thangṭhat lo. Cucaah Pathian nih a luatter hna. Kannih cu kan duhmi tlinnak hnga ding caah Pathian sinah thla kan cam. Pathian kan thangṭhat caah kan luat lo. A chung chung chin ah kan pil chin lengmang ko hna hi. Yeah? Kan umnak aa dang cio hna i si. Yeah? Kan sining te cu aa khat ko hna. Yeah? Cucaah cun caan caan ah Khrih dawtmi nulepa le nau hna caan tawite chungah Pathian bia sawm kan duhmi hna cu kan lunglawmhnak taktak hi Bawipa maw a si siloah nangmah na tuahmi chungah maw um Bawi chung nih a kan fialmi cun khuachia hmanh nih thlarau ṭhalo nih nan nawl an ngeih hna caah khan i lawm hlah u vancung i nan min ṭial a si caah tu ah khan i lawm deuh u tiah i lawm nget u i lawm tuah u ti khi si Tuan caan ah kan lunglawmhnak hi vancung khua kanmah tein min kan i ṭial kho lo ti hi kan philh lo ding ah biapi tuk. Pastor ka si vancung khua kai dingmi min list ṭial khawhnak ngei ning law tam lak te cu nan lo men le ti ka ruah mu. Ka lung ah tong deuh mi pa cung deuh kan chiah hna le tong deuh lo mi pa kan phiat thulh hna le kan ṭial thulhnak hna kan non nok dih men le keimah min zong ka philh te le chim duhmi zeidah si ti ahcun kan min ṭial le ṭial khawh lonak vancung khua kong cu Pathian kut lawng ah um. Pathian nih aho paoh hi amah hmai ah phan ding ah a kan dawt dihmi kan si caah hin kan ca ruahchannak ummi cu a si. Cucaah cun caan caan ah donghnak ah zeidah chim ka duh tiah cun PowerPoint khan next vun ka tuah piak kho law kaa lawm tuk ko hnga. Okay. What is the chief end of man? Minung kan nunnak kan nun hnawhchan hi zeidah si ti kha cucu Anglican Khrihfabu nih ni cawnpiakmi cu. Oh, sorry, vun kial tak awk ṭha maw? A rang deuh. Next page kha sia vun kal hoi te ya. Leicung bochan awk tlak lomi cu mam tuk phun pawl si ko cu. Kan duh ning in thil tlong tung lo mu. Yeah, next. Vin hnih kha vun hmet law zaangfah tein. Pakhat, za. To glorify God and to enjoy Him forever. Hi vawlei cung i kan nun hnawhchan cu Pathian kha thangṭhat i amah kha a cungah zungzal aa lawmmi kan si ding khi a si. Kanmah le kanmah kan i cawi ding zong si lo, kan Khrihfabu kan cawi ding zong si lo, kan miphun cawi ding zong si lo. Pathian kan cawi tik poah Pathian nih a kan cawi ve ko lai ti kan philh lo ding ah chim ka duh. Ukraine ram kong kan theih. Russia nih a doh. Yeah. A kah cuahmah. Nihin kha pinlei sang i thlacamnak ah Steven pa kha phungchim lai ah interview ka vun tuah ta. Steven pa CNF CNA ca zei let nat dah a ṭha bik pakhat ten kan hal in ti hna zei na chim lai tiah ka ti. 3.5 zei ah ka ti kahnak phun maw bom si ting hra man si ti si maw a ting man si ti si ting hra cu si lo thei lo. Chim duhmi cu Ukraine ram kha Bible Society ṭunmi a ṭuanmi Deputy General Secretary pa kha interview an hal. Ukraine ram ca zeidah a biapi bik i zeidah kan in bawmh khawh hna lai ti an ti. Ral an do cuahmah cu mu. Hika hin zeidah si lai tiah nanmah te vun i phi cio law. Mai a chimmi cu next vun kal hmanh si zaangfah te. Ukraine ram ah what is your number one need ti an ti a chimmi cu Bible. Bom si lo mu. Yeah. Bom an thlak i mi vialte an nung dih ti khi um lo cu. Ukraine ram ah 2022 in nihin ni karlak ah Bible kha million in distribute kan tuah cang ee. A rel bal lomi pawl zong nih khan Bible kha an rel i kan herh bikmi cu bom si lo, hriamnam si lo, Bible si ee ti an ti. Pathian nih hin kan ton hna lai a kan tinak hi hika Bible ah hin si. A dang ah kan kawl bia tu si. Tuan deuh kan hmuh i smartphone e, tangka e, kan miphun e, Chin e, Chin lo e, tiphun pawl kha a si lo. Bible chungah Pathian nih kan ton hna lai tiah kan ti. Cuka chungah cun Pathian nih tong hna usih ti caan caan ah sawm kan duhmi hna si. Kan thangṭhatmi hi kanmah kan si lo. We are not rock stars. Yeah? We do not show up ourselves. We worship God, not ourselves. Cucu kan philh lo dingah sawm kan duhmi hna cu a si. Mary a nunnak chungah aa palhmi cu zeidah a si tiah cun her work has become more important than her Lord. Yeah. Cucu a si. Her serving experience has become more important than her Lord. A bawipa nakin bawipa ca i rian a ṭuannak kha a ca biapi deuh a chiah cu Martha ca piatana cu. Nini caan ah hin Pathian caah kan timi nakin kan Pathian hi biapi deuh si ko ti hi kan nunnak ah nunpi hna usih law kan Pathian lawnglawng nih hin sunparnak co dingin kan nunnak Bawipa kan hmang ko tiah kan nunnak hi sawm hna usih ti kha Pathian rian sawm kan duhmi hna si. Tampi lawmhnak ka ngei.